Ado dunsanak nan ka komen, ado nan pai. Lokasi Sungai Segeh. Di bawah. Tapi di lasuah je, Cek, ah. Hah? Beko lah untuak ambiak video. Lah, agak satangah jam lah. Eh, Mak. Di bukik. Dunsanak kito dari bukik, Bukittinggi. Dari ma dio, Mak? Padang. Segeh, Mak, ya. Padang Koto tu masuaknyo, ya. Padang Solok. Padang Solok. Woi, jauah, ya. Solok, Singguang, woi. Ma? Padang Solok. Padang Solok. Ya, Talawi, ya. Eh, Talawi. Eh, jauah, Mak, ya. Kiro-kiro bantuan lah. Kiro-kiro ni mah itulah dalam perjalanan. Posting babi tu mah, kamu datang kemari. Postingan? Babi. Yang? Yang di, iya, di Padang Bintuang, oh. Yang di postingan di Padang Bintuang ko. Oh, postingan babi banyak hari tu. Lah, mau kamu datang kemari. Iya, iya, iya. Manciak, makan manciak. Mari lah. Yo. Halo. Kama? Anu, anu, wah. Koko jalannyo. Ya, kalau ndak malacik urang tu ndak ado campakan ka bawah. Koko jalannyo. Nambah nan ndak samuik ah. Hah? Lindes kan dah kek nan. Ah, Pak Dokter tu ndak di rumah lah. Bu Dokter tu kan, eh. Bu Dokter kan? Ibu tu ndak di rumah. Kemana? Basusuah buruan ari ko sanak. Hari Jumat, presto yang Urang mulai baru masuak mancari. Sakali dapek jaring. Jaringan awak di singkong palak kayu lah. Iyo. Iyo, sanak ndak baimbangan talian jangan-jangan ocek. Wah. Wah. Kama lai? Ko duo. Lah tarimo ampla. Lah. Ya, betul lah, kalau lah tarimo ampla. Ya, kalau amplop tarimo harus masuak. Inyo ndak buliah lah di tukang magiah amplop tu, jadi jauah nak pakai dalam. Jadi? Iyolah. Kalau bantun, oke. Kalau bantun nyo jo nyo mulu. Iyolah. Nyangku. Ko aku dalam masoi ko. Dalam masoi. Amplop. Amplop ulu lagi nyangku. Iyo, iyo, iyo. Ma. Kanjang acak. Hah? Hah? Sekarang saya semua orang tengah. Hah? Lokasi tampek tagak santiang sinan. Babi yang alun basobok lai. Ya. Jadi, kalau ado dunsanak nan pai kamari, agiah komen saketek. Atau buek rekomendasi tampek lokasi tagak yang santiang. Ari Jarot Channel, buruan Padang Bintuangan, Padang Bintuangan Sungai Limau. Jadi, kebetulan ado postingan tang, dicubolah kamari sinyal rancak lah. Ado takana di biliak labuah sinan tu, ado lapau makan mah. Makasih lah gabuang, Mak. Tu di balakang pasa ko di dua. Maaf, kamera agak goyang-goyang saketek, ndak pakai tripod, ah. Di simpang, simpang tigo ni. Kalua siko ko, harus luruih sajo ka sinan lai. Nyo ka ma belok tu? Baliak labuah sinan. Siko labuah ambiak lah. Ya. Oh, jadi nan iko ko, siko sabananyo. Yo, kalau yang dari siko, urang tu, ah. Putaran urang dari Tanah Ayam di ateh tu kamari, ah. Taruih ka tampek otuak tagak tadi. Otuak tagak tadi tu, sabaliak jalan tu urang lai. Diputa lo urang dari bawah ka ateh. Ya. Dak suo mancari tambah. Hah? Dak suo lah. Ya. Ya. Kita tambah nak. Kita tambah. Oh, lah mulai ado kajaran. Tapi jauah tu. Ini si minta ini. Ndak, minta apa? Si Cak Wal. Disebut dia lah. Kat rumah, Wan. Simak dah, Kak. Cantik. Kalau sini dia mengurung, tak dapat kuburan lah. Dulu ke Surawadi sanapa hari? Di ma? Ko. Surawadi anjak lupang. Kalau ka Surawadi, Rancak batawa, ha. Hah? Iyo. Rancak batawa. Kan jaringan tu ndak ado di bawah tu. Jadi, kalau untuk mandanga suaro agak labiah rancak dipasang headset, Mak. Labiah rancak dipasang headset, jadi tadanga. Malingkuah di HP tu lai. Jauah urang bawa. Harusnyo ka jalan tu saketek. Jauah. Terus danga saketek. Kadang babi tu kaki ya. Untuang-untuang basobok babi yang banyak di postingan patang tu. Oke dah. Hah? Oke dah. Kemana lah pindah? Ndak pindah ko. Yang lalu ang, yang paling sempit. Oke, dunsanak, mungkin babinyo alun basobok. Sabanta lai kito ulang baliak. Stay taruih.